Агънокъуэм жиӏаращ, Делэм акъыли пэлъэщыркъым. Лӏыр лӏы зыщӏыр и къугъэраӏым, и лӏыгъэращ, жиӏащ. Уаубмэ, гуфӏэ, къыпщытхъумэ, гуӏэ. Щытхъур къезыгъэжьар лъхукъуэлӏыращ. Къыщӏрагъэжьар уэркъыр ягъэделэн щхьэкӏэщ, жиӏащ. Шэчрэ чэнджэщрэ зимыӏэр фэлъыркъэбым хуэдэу надэщ, жиӏащ. Гущӏэгъур ебгъэлеймэ, зэранщ. Гущӏэгъура псоми къаӏэтыну хэтыр, Лашэ идаӏым. Гущӏэгъур ебгъэлеймэ, зэранщ. Аращ ар Алыхьым щӏигъэмэщӏар. Апхуэдэ жызыӏа Лашэ фӏэкӏа щыӏэу сэ сщӏэркъым. Лашэ щхьэкӏэ жаӏэ мыпхуэдэу. Лашэ муслъымэнт, нэмэз ищӏу, нэщӏ иӏыгъыу. Дэ Тхьэ къытщхьэщытщи, мы дунейм дытригъэтщ, жиӏэрт. Нэ зимыӏэр гукӏэ ӏэзэ мэхъу. Еӏэбыхи уи пхъур ет, дэӏэбеи нысэ къашэ, жи. Цӏыхухэм къагурымыӏуэу ямыщӏу Лашэ яжриӏэри къахэна. Къуажэпхъум ӏэплӏэ хуащӏащ, жаӏэри, нэгъуэщӏ къуажэ щӏэлъхуа къраш, жиӏэри. Джатэ зыгъабзэ нэхърэ пшынэ зыгъэбзэрабзэ, щӏопщкӏэ далъэ нэхърэ гъунэ изылъ. ӏуэхум зэрыпхуэщӏ инагъщ. ӏуэхур цӏыкӏукъым, зыщӏыр цӏыкӏуу аращ, жиӏащ. Мыр дгъэкӏуэд мыхъун ӏущыгъэ защӏэщ. Иджы тхылъым имыхуа усэ фыхуей? Щаливаз, щаливоз, хуэбгызэт, Дамэдазэу мэзекӏуэ, мэкъум кӏуэныр хуэмыгъуэт, аргъуей псори къодзакъэ, аргъуей псори къодзакъэ, къедзэкъэрейри мэгушхуэ, шышхуэ тесу мэдыгъуэ. Шышхуэ тесу мэдыгъуэ. Зыщыгугъыр выгъашхэт. Къыпэщӏэхуэр дзыгъуэшхуэщ, жи. Мыпсэлъэфхэр губзыгъэщ, дамэдазэ гупсысэщ, жи. Дамэдазэ гупсысэ къыбжаӏамэ, уаукӏауэ ара. Возым и ӏуэхур абдежым щыкъута. Лашэ мис апхуэдэу псалъэ жанкӏэ иубыдыфу щыта цӏыхур.